Ko biko maha vlog tini chwng bo mankha. Bwkhri bwkhri mangta. Omtwi hwnkha hwnkha aswk thokya wngo kisa. Bubar kiyokjak hwnkhe thogo, bokhorok rwna lawa belai phobjagwi bokhorok kosom kosom wngjak, kuai bo chajak, kok se sana rwngliya, oborok khe choi thangbaikha ta, uff, tak saigrana. Naidi, tini biko maha vlog manmani. Eko. Tini khe chasinai ekdom tok bahan bai. Hwnkhe odek fridge o dai narwk tonsinai ta, obo khe choi thangbaikha, tos tong. Ha? Pora no swnamo fridge o dai tonwi risinai ta. Mikumok sungnani ko. Mikum maha vlog. Hwnkhe yang karai boksajak. Bono himi sungsinai ko moso. Current bo kwrwi hwnkhe ba moso kaham khe wngkha wngliya. Mosola. Mosola ri sungbo tini hwnkha khe, haiphano berama mangnwi ri rikha. Hwnkhe bo rinai, iko thuklubwi risinai. Ko haino hai tini bo teisa mikma haplong manjago khe ko. Obono hwnkha khe ang khe waisa phano maya do. Babu chwng mang swkang swkang thangwi chogwi bwla hwnkhe. Mikma tini haino hai manjago khe teisa miya se chai paimani hwnkha khe. Mar khai persuka taklai o jaga o to tin bar perkha hwnkha khe ang khe doi bachai maya bwla hwnkha khe phui rok mani ya ta hwnkhe babu song khe doi tin bachai hwnkhe borok khe phui naharwi. Tini tei mansukha, takiri thaini mankha tini, phalkha, 600 taka kg se chini yago hwnkhe aswk dam ya, 600 taka. 600 se dei chini para o hwnkha hwnkhe aswk mane dam wngya ta, hwnkhe 600 taka kg, bason dam hwnkhe 300 taka ta, oro se bwswk kakhwna. Haino hai teisa kwtal vlog o nokno lamsok phiro, hinkhe tini haino hai horo samsota mui bai se mai ma chasinai, mwkhwtwng kwrwi kha kusu phano, hinkhe ba samsota no songwi ma chasinai, o swkango kholmani fridge o mang, fridge o mang hwnkha khe, thoklakha hinwi tini horo no songwi chasinai hinwi ang bo tongmaliya, akran song kwpra bai song tongo, bwtwi siriya naila ekdom bwtwi khai tongkha samsota no, o jaga mikhun twi sok bo tongo, hinkhe ba bwtwi kha kwtang khe watwi sek sek awang songwi chana hinwi tongmani no. Chaliya. Bukur gwnang, bukur bwsa bang. Teng teng. Mol chamani. 60 packet bangmani, 60 packet bangmani. Ang bahaino, obo baino kwai rok chao. Aswk khe kwbangma, wngma, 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 wngma. Saiman tongo, obo chakha hwnkhe cancer manjago hwnwi no chama hamya hwnwi saimanwi no borok rok chalaio hai de na. Obo chaya khe kwai se thokya pho, obo ma chaya hwnkhe nogo wasa walai laio. Bangmani, bangmani, ba, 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 ba. Rang hwnkhe chakhamu. Ekdom kwbagwi tongkha ma. Hinkhe dolok tabuk hinkhe mai chai naigena sarikni. Hinkhe iko yango mui tongo pengjak tok bahan. Naidi. Serial nai se mwktwi phaimani ma kamani saimaliya. Ekdom mwktwi ma phaithoka dukhu nangsuka. Serial nai se aswk khe mwktwi phaiya. Tasu bwkhana hapkha saimaliya. Kamang kamang lengsuka. Ang hai khe bo tongnai serial nai kamnai. Ekdom ma kamsuka. Singra chalaigrana, singra paitokha nini. Tabuk bazaro thang haimani tabuk. Hwnkhe singra nogo paiwi Tei phai chalai sinai aro chalai yako.